Tapi uroe nyoe lôn kalon ureuëng tuha cukôp le cit ka bak keudè kupi gadoh laloe jackpot Superwin, jackpot Superwin. Ureuëng awai meureumpok ngon geulakée toh rukok sibak, ureuëng jinoe kon toh boh seudeukah bacut. Lheueh pat seudeukah mai ho mina. Bak-bak chip ka na boh seudeukah, beuneuteupeu boh seudeukah nyan adalah pembodohan umat. Meunyoe seuring taseubut boh seudeukah, boh seudeukah, yo lôn singoh tem meureumpok kadang na teungku-teungku tahôi teuh peusijuek honda teuh, lheueh geuduek meulimong teuh tacok péng lé geutanyoe takheun. Nyoe pat boh seudeukah bacut. Pat boh seudeukah bacut teungku, boh seudeukah bacut. Ka beuleuheun that-that mak. Nyoe bék uroe nyoe lé geutanyoe tapike-pike uroe nyoe na aneuk muda uroe nyoe. Kadang-kadang ka kaya mendadak, kadang-kadang keureuja tan dumpuhan nyan pareksa. Bék sampai mak ubena tajaga 20 thon jameun ka tapeurara, tapi naweuh mak ipuwoe padahai meulintée ka toke sabu-sabu. Nak naweuh na? Bék neupike uroe nyoe orang sukses itu adalah orang yang berhasil mendapatkan apa yang dia inginkan. Meunyoe tajak peugah ureuëng sukses ék bloe dumpu, toke sabu-sabu, toke chip domino, nyan dumpu ék bloe. Uroe nyoe meuhai tanoh blang, meuhai keudè uroe nyoe, tok gara-gara toke kulkah, turi toke kulkah, toke éh, toke sabé. Maka aneuk muda ho beuneuteupeu jak beuet mandum nyan teupeu sabé toh nyang jeuet. Sabé bék salah deungon surah, nyang jeuet sabé, sabé saboh mok 5000. Jeuet pih asam boh limeng sabé nyan jeuet. Meunan cit bakong, bakong toh nyang jeuet. Bakong asoe nyang nek bloe 10.000, saboh pluek gaseubi, até geulhat lam gusi tapike biléh idong. Nyan jeuet, bék bakong nyang uroe nyoe na ganja, ipiep lé aneuk geutanyoe daerah kamoe Kareuneng bak geuwoe geu. Cicak peue geupike ma, raya that buya bintéh lagoe mak. Keu cicak buya ikheun. Leupah dosis. Roh geundram nyan. Meureumpok mak ikheun, "Hai mak, panyang that taloe bak ulée lagoe mak, i mak. Ulée mak, i mak taloe," peugah bak ôk geuh. Nyan ban parah ka meureumpok jamok, jamok ibi saleuem. "Assalamualaikum, he raja jamok. Ho kau hok peukayak mita, asai dari ié kupi jeuet keu baja, kuteut panyöt mata keuseupôt watée kulimbot kah i luwa, kulôb kée lam kapap ku kah i luwa." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bret that lagoe geuh hana ureuëng keudeh. Peue ka abéh jak bola dumpeue ureuëng. Pih simong pantun taboh ilée nyang seumangat je meunan. Pak Ali jualan tomat. Yang beli Pak Muhammad. Kalau anda umat Nabi Muhammad, jawab salamku dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beungéh-beungéh hai. Alhamdulillah, khalaqal insana 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasyfi sudura qaumin mu'minin. Wa yudhhib ghaidha qulubihim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa syifaa'un lima fis suduri wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifaa'un linnas. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. صدق الله العظيم. Lagée phon bunoe, lagée phon bunoe. Ka mak keunoe neu-eu aju. Tanyong keu bidan. Adak meutanyong ureuëng rumoh sakét tajak keudeh mandum. Teungoh na ureuëng musibah bak jalan mupok. Ma ureuëng inoe, ureuëng mupok geuplueng mandum keudeh ladôm. Enteuk mupok ladôm gobnyan enteuk. Kah. Nyan sang gampông nyoe ipo kapai u langét mandum tang. Taeu keunoe pat that le bungong-bungong neu pun taeu ho laén. Rubak janda seungab na malam nyoe. Masya Allah, aneuk muda gampông nyoe luar biasa. Alah hana janda saboh teuk, janda pui keunan. Ah, janda bolong. Janda pui. Na, masa bungong barosa, ureuëng inong meururun bak bungong, ya kah? Masa batée cien barosa, ureuëng trok batée cien, meunyoe rhot lam krueng hanjeuet geubeudôh nyang banggohon ngon batée cien. Neukalon nak nyoe kiban. Kaseb, kaseb. Nyang beuplueng-plueng aju rumoh sakét. Meulakée bagah puléh. All praise be to Allah, Lord of the world, King of the king, the merciful and beneficent. Blessing and salutation to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah tradition to Islamic tradition. Ladies and gentlemen, bék lé na teupeue arti nyan. Keupeue neukhém lagée nyan? Tapi gampông nyoe nan carông, ureuëng ladôm gampông tajak teuhieng mantong. Tapi lam gampông nyoe nan carông, ureuëng nyoe teuh lôn kheun nak nyoe basa Inggréh, ateueh lôn kheun prophet, geuteupeue arti prophet nabi. Maka lé seuôt nak nyoe sallallahu alaihi wasallam. Ladôm gampông tajak takheun prophet, geupike boh phép gobnyan. Teumpat boh bajée. Nyoe tanda, hai gurée, carông gampông nyoe. Hana teungeut gampông nyoe, masya Allah. Atau kiban malam nyoe tapeugah haba bahasa droe atau bahasa Qatar malam nyoe? Atau bahasa Cina kiban? Galak that bahasa Cina teungoh seurang lé kakek sketu, sketu. Taulang lom bahasa droe, beutôi mak bahasa droe. Budok beugöt. Nyang kira-kira aneuk malam nyoe lôn dakwah sering iklik, nyan berarti culok lam bajée aja. Sabab meuganggu dakwah. Nyang kira-kira nyoe malam nyoe kadang deuk ipat na. Gampông nyoe luar biasa, lôn pike bunoe pasar malam inoe. Nyang preh-preh tho keu rubak bajée daster na ureuëng meukat nyoe. Masya Allah, ladôm gampông hana ureuëng meukat, paling jagong sagai, tapi gampông nyoe luar biasa. Bah geumeukat lagée nyoe, tapi bék maha-mahai that. Na deungoe? Insya Allah, ureuëng meukat kacang murah bacut malam, insya Allah, keunan tarôi mandum eunteuk. Tapi bék tuwoe bungkôh saboh eunteuk. Syukur ngon pujoe. Marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak malam nyang sangat mulia nyoe mantong neubri keuseumpatan tanyoe hirup nafah di dalam suasana tanyoe peringati hari lahirnya tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang mana oleh Allah pula yang telah menciptakan keindahan ataupun kebaikan, dan keindahan tersebut Allah ciptakan na tujoh bahagian. Yang keuphon adalah Toto Indomie nyang kawan nyan. Hai kon Indomie phon, ka deuk na nyoe. Phon adalah indah. Kedua, manis ataupun cantik. Nyang keulhée adalah cahaya, nyang keupeuet sinar, keulimong gelap, keunam halus, dan keutujoh leumbut. Setelah Allah menciptakan makhluk dan segala sesuatu, Allah ciptakanlah tiap sesuatu itu menjadi satu bahagian indah untuk, kita peugah haba ngon manyét lagoe. Indah untuk, soe jaweueb sungai nyoe? Indah keu untuk sungai. Indah adalah untuk, likot susu ipeugah. Nyan that tatanyong bak ureueng inong, indah untuk suami geuseuôt nyan tiang. Padahai nyang beutôi indah adalah untuk surga. Ci beuet jaroe galak-galak tamong lam surga. Ci beuet jaroe. Nyoe ka panah dakwah malam nyoe. Ci beuet jaroe nyang agam, beuet cit. Bèk até lam keudè kupi sagai. Wow, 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 wow. Malam nyoe beuet jaroe mandum, beuet. Nyang galak tamong syeuruga ci beuet jaroe. Nyang galak tamong neuraka ci peutreun. Bèk neupeutreun ilèe hai. Sang hana bulèe geutiek di ureueng gampông nyoe sa. Iji teuh peugah beuet jaroe, beuet, watèe peutreun siap komandan, barô tapeutreun jak sré. Bèk nyoe bom geulue bacut bham rhot. Jadi, setiap geutanyoe udép di ateueh peurmukaan donya nyoe, nyang namanya manusia, nyoe mandum harapan beutamong lam syeuruga Allah, nyoe kon. Na galak nyang tamong neuraka lam gampông nyoe na? Hana kan, mandum galak tamong syeuruga nyoe kon. Geutanyoe meunyoe ka tamong lam syeuruga Allah, nyan barô-barô beutôi keumeunangan nyang beutôi-beutôi. Bèk neupike kadang lam gampông nyoe na lomba tagun kuah pliek meusu. Meunang Kak Boiti leumboi sa meu. Peue ka beutôi meunang gohlom. Teukeudi kadang lam gampông nyoe na lomba sôk daster paleng le beukah meusu. Kak Hendon leumboi dua meusu. Peue ka beutôi meunang gohlom. Kadang-kadang na lomba piléh suami lam gampông nyoe, meunang lakoe Kak Ani. Paih miseu wéh karah ka leumboi sa gobnyan. Keupeue meunan neukhém lagèe khém kakèk seuketu? Ladôm kadang na aneuk muda lomba balap Honda lam gampông nyoe, meuteumeung juara sa, peue ka beutôi meunang gohlom cit. Meuho. Tapi nyang beutôi-beutôi meunang, nyang keubiet-keubiet meunang adalah tatkala tanyoe tamong lam syeuruga Allah. Nyoe barô-barô beutôi meunang. Neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an, "A'addallahu lahum jannatin tajri min tahtihal anhar, khalidina fiha, zalikal fawzul azim." Allah telah menyediakan surga baginya, di bawahnya mengalir sungai-sungai, khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya, zalikal fawzul azim. Nyan keuh nyan nyang beutôi keumeunangan nyang seusunggohnya. Watèe lôn peugah, na yaitu sungai mengalir, bèk neupike lagèe sungai Banda Aceh, ié cappuccino dum. Tapi sungai lam syeuruga singoh na kolam susu, na kolam madu, maka cukôp mangat tamong syeuruga Allah. Meunan cit makanan geutanyoe hana lé lagèe tapajoh makanan di donya. Lam syeuruga hana lé toh-toh ék toh iék, mangat kon? Inoe keupeue le that péng teungoh-teungoh tapajoh ayam keuprek meusu. Kadang-kadang keunong terasi, kadang keueung that, keunong itelepon lé pruet trep krop krop. Ka lam payah lam WC nyoe kon, tapi gohlom beutôi-beutôi mangat. Tapi meunyoe lam syeuruga Allah singoh, hana lé pajoh makanan meunan. Hawa teukadang cicém teungoh ipo, hawa teubeuteupangang langsong ikeue teuh, bak takalon langsong troe teuh. I donya pane uroe nyoe, hawa teukadang ayam leupas meusu. Payah talét lé nyoe kan? Taleupas, tatiup, baru tacok, tabakar nyoe. Ban-ban nyoe neukalon ka iteubiet lom ayam penyet. Ban-ban nyoe i donya ka iteubiet ayam keuprek. Nyoe preh teubiet lom ayam teupéng aki wateuh nyan. Nyang ka iteubiet lom jinoe ayam kulasah, iboh seulendé ka ipeulé sambai. Nyoe preh-preh teubiet lom ayam geudam lé teubiet. Pajoh lé geutanyoe, tapi lheueh tapajoh, meunyoe hana paih pruet teutab lam WC. Tapi lam syeuruga Allah singoh hana lé pajoh makanan lagée nyan. Meunan cit lam syeuruga singoh lé geutanyoe hawa teuboh kayée, ciap tapot, ciep na laén, ciap tapot, ciep na laén, cap, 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 ciep, ciep, ciep keudroe teuh. I donya na bak tajak bak rumoh Kak Marcel meusu. Bum tapot boh jambé, bum habéh. Idéh hana singoh cap dapot, ciep na laén. Cap, cap, cip, cup, cup keudroe teuh. Ngon nyan mantong cukup mangat nikmat syeuruga. Meunan cit keundaraan lam syeuruga hayeue lom. Singoh meunyoe tanyoe tamong lam syeuruga Allah, nyan akan geubi keundaraan nyan adalah barkun ataupun puarti, yaitu keuceupatan. Suab tadong, bum, gadôh jipo. I donya pane uroe nyoe bak taék Honda Vario taintat linto, bum, kabéh lé minyeuk. Nya. Tapi lam syeuruga singoh hana lé boh minyeuk keundaraan. I donya hék tabloe Honda X-Max, beurosai teubiet minyeuk Pertalite nyang teubiet, ha? Ban banyoe kana lom Pertamax, ukeue Pertayah teubiet lom. Jadi habéh-habéh minyeuk i donya taboh lé habéh lé, tapi lam syeuruga singoh nyoe akan na keundaraan geupeunan deungon burak ataupun barkun nyang peureunah neuék baginda Nabi tatkala Isra Mi'raj. Meunan cit lam syeuruga ho aneuk muda dum nyang paleng mangat adalah hana jomblo, beujeuet teupeue. Pane jomblo lam syeuruga lé, na pasangan dum mandum. Di kamoe agam meunyoe tamong lam syeuruga Allah akan geubi, yaitu bidadari. Ureueng inong peue teuma geubi? Pane bidadara tu? Mangat that dakwah gampông nyoe, tapeugah putéh geupeugah itam, tapeugah panyang geupeugah tu'en, tapeugah tumbon geupeugah pijuet, tapeugah bidadari bidadara geupeugah. Jadi kon bidadara ureueng droeneuh geubi, beutôi ratu bidadari droe, tapi nan jih adalah meunyoe jeuet ureueng droeneuh ratu bidadari ataupun kamoe nyang geubi keupada kamoe, ureueng inong akan geubi, yaitu meunyoe tamong lam syeuruga, yaitu muda beulia geubi, kon bang bakia. Akan geubi peue? Kamoe agam geubi bidadari. Ureueng inong geubi peue? Muda beulia. Mudah-mudahan geutanyoe udeb lam syeuruga nyoe, udeb lam donya nyoe, beumeuteumeung yaitu tamong lam syeuruga Allah. Kareuna geutanyoe mandum kampông halaman tideh, nek geutanyoe yaitu lam syeuruga Allah, yaitu Nabi Adam, nyoe geupeutrok donya, nyoe geutanyoe mandum adalah kampông halaman nek geutanyoe, yaitu lam syeuruga Allah. Mudah-mudahan geutanyoe mandum beuék tabalek lom, yaitu u kampông halaman nek geutanyoe, yaitu syurganya Allah. Na galak tamong syeuruga kan? Tapi paki lam nuraka le ureueng inong paki. Yo, yo, teukeudeh keu ureueng inong. Nyan gurée kan, lam nuraka le ureueng inong. Yo, yo, teukeudeh. Nyang jak dakwah pih le ureueng inong. Bék lé gampông nyoe puléh lhée boh sapo meukawen ilée peue lé. Le ureueng inong ngon ureueng agam. Puléh lhée boh sapo peue lé. Hal deungon gampông taeu seimbang. Tapi malam nyoe luar biasa, le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Lôn keuneuk tanyong puléh lhée boh sapo kawen peue? Hana jaweueb agoe dum. Ka mangat na jaweueb, "Oh, kon teungku, ladôm kon teungku, teumaroh bola bunoe uroe. Kaya eu bola, yak peutimang Cek Mar, Cek Neymar. Uroe kiamat keumah ma tateungoh." Teungoh na dakwah i gampông tajak nonton bola idola teuh keu Neymar. Uroe kiamat keulak preh Neymar teungoh ideh. Nyan kon beutôi geuseubut bereh, mi cruk moto lôn ron bela tu. Hana yo deuh geutanyoe tajak tadakwah siat teuk bèk tapeugah ilèe baru kata-kata sambutan, eunteuk mandum tacruk laju. Nyan ureueng inong nyang woe siat teuk tunyok sang le gutèe lam ulèe ageuh. Ureueng agam nyang keuneuk woe daerah poh 11 siat teuk nyan tunyok agen bola. Na pakat? Na pakat? Atau nyang woe ureueng agam malée taboh nan dukon lam gampông nyoe. Biasa dukon nyan jih geunta teungoh deungoe dakwah, hai iduek seu-uem. Jadi soe nyang woe malam nyoe teutap adalah raja dukon lam gampông nyoe. Singoh tunyok, "Eh, bangkon. Ada mbak dukun sedang ngobatin pasiennya." Neukeunong. Nyan malam nyoe tiwoe, tiwoe lé. Nyang meukat-meukat malam nyoe bèk peulilé lampu bah meunan beusyalala kamoe inan sampai beungoh meukat malam nyoe. Nyoe teulat lé dakwah malam nyoe jiôh tajak, na pakat? Nyoe bagian poh 3 peugah haba ateueh bungong, nyoe ateueh bungong. Neu sigoe kiban tadong ateueh bungong tapeugah haba. Masalah rhot deuh ho meunan. Neukalon gab that nyoe sang 20 juta anggaran nyoe. Tok keuneuk peubla buet nyoe nyoe. Nyoe labang-labang na panitia, kalon nyoe lam balai barô nyoe, bèk meucop lagi deun tu. Kana meu'en grok-grok malam nyoe mah. Bunoe keunan rapai, bunoe na barabana. Luar biasa gampông nyoe, jareueng na lagèe nyoe. Ka. Kamoe. Bèk yo neuwaloi peugah lé teungku-teungku le ureueng inong lam neuraka, bèk yo neu, na hadis Tabrani. Nisa'ud dunya, nisa'ul akhirah. Ureueng inong nyang na lam donya nyoe, nyang keuh nyan ureueng inong nyang akan udeb di akhirat kelak. Meunyoe lewat ureueng inong lam donya nyoe lam syeuruga Allah singoh, nyan keucantikan Allah berikan melebihi daripada bidadari, walau i donya hi lagèe èk leumo irah lé ujeuen. Meusipreuk hi geuh meunan. Tapi meunyoe gobnyan tamong lam syeuruga Allah, lagak gobnyan jeuet dan jeuet keu ratu bidadari, singklet aki keudroe teuh singoh. Hana lé magun lagèe donya nyoe, teungoh-teungoh taduek ikheun lé lakoe teuh, "Dek, cuci piring, Dek." "Oke, Bang." Maka uroe nyoe geutanyoe raseuki nyang ka lheueh-ka lheueh kawen. Meunyoe beurokon ya inong, aneuk. Ureueng inong, meunyoe beurokon droeneuh sigohlom kawen, nyoe syeuruga di teulapak kaki ureueng chik tanyoe. Tapi meunyoe ka lheueh mat jaroe malem keunan bunoe tamat, na tanda tamat bunoe ya. Pah! Itanyong bak saksi, "Kiban? Péng bicah, kon péng bicah na sah?" Sah. Oke, bak ka sah jeuet laju keu linto gob. Até geutanyoe ka jeuet keu linto gob, nyan ka lé syeuruga iyup teulapak kaki bukon, ka jiseuk iyup teulapak kaki lakoe. Maka mak sigoe-goe rumoh pam jiglueng. Nanggap syeuruga laju droeneuh. Angka jih ata ladôm cre ureueng gara-gara keunan ladôm breh kadang iglueng sigoe. Nyan di ureueng inong, meunyoe ureueng agam geudumpang geuieng, dada geudumpang. Puoh kah? Puoh, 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 puoh. Inoe keuh le paké, kadang-kadang bom inyan sigoe, pam bak boh tulô geuthô. Jadi beungéh lah ureueng agam maka tamtum gantok. Jadi payah geutanyoe mak teukeudi meunoe hai, breh sigoe kan. Nyan jeuet neupeukaru ureueng agam na, breh iglueng kan. Idis ya pedih kalian surgamu ya, neukheun. Nyan ureueng agam lé kheun gombal that kah, teuk ka bercinta lom. Jadi tanyoe teuiglueng sigoe breh neukheun laju. Is pedih kali ya surgamu bang, neukheun. Nyan gét ureueng agam, bèk geutanyoe kon. Puap, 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 kita meulhôi na. Nyang ka jiubah ata nyan di teungoh meulhôi nyan bu Iblih. Neu nyang beutôi lagèe Lesti Kejora, neuturi Lesti. Nyan beutôi ureueng inong jak peugah ata nyan uroe nyoe bak komentar, "Alah hai Lesti bangai. Alah hai Lesti budok, Lesti klo. Lagèe hana agam laén," ipeugah komentar. Padahai i Lesti nyan keuh nyang bèrèh. Iteupeue aneuk syeuruga iyup aki sibilar. Tum, bian tu. Sampai jikarang lagu beungéh tan. Bang, ceuki dedek bang. Bang, banting dedek bang. Meubeungéh tan Lesti. Nyang beungéh soe? Apa tanyoe Aceh tu? Ureueng inong Aceh tuléh komentar, "Alah hai Lesti paléh geu." Geram uku kah geutanyoe uroe nyoe kah hana jaga bah tu. Hana mampu ka meudosa teuh keu gob maka beuleuheun that-that. Lesti beungéh tan geutanyoe bom iglueng sigoe ikheun lé gob. Huh? Kah, geucuma boh lakoe keuh. Nyan lôn. Upok keuh nyan. Tapok, beurokon na lakoe tabloe eungkot lé nyan ikheun gob singoh. Cok li hana soe lé bloe lip ikheun. Hai lip kan soe lé bloe, eungkot hana soe bloe lé, breuh hana soe lé bloe, peue jeuet ka tapaké ka cre. Maka beuningat malam nyoe até geutanyoe lam rumoh tangga nyoe beuleuheun na gampông ladôm teungku ketua tuha peuet, até na masalah rumoh tangga, na meulinggai gob gara-gara gobnyan peujeuet. Kadang-kadang rumoh teungku imum sagoe jih, rumoh ureueng ipoh sagoe reudeh. Nyan meudeh bèk geuklik bak jalan lé gobnyan. Nyoe tham ipoh lakoe, gak jak rumoh teungku imum pat geuklik ideh bak jalan phon geuklik. Man ci neubayang poh 3 malam su lagèe nyan bak jalan. Ikheun lé rumoh sampéng, "Bang, abang neubeudôh." Peue? Neudeungoe lé bak jalan sang su burông nyan. Geubeudôh lakoe, "Nyoe adék nyan burông tujoh sang. Kon 7 bang 8 ijak nyan. It, it, it. Bak jalan nan laén daerah nyoe. Nyan bék lé meunan, bék inan bak jalan taklik, pat sideh taklik, ikeue rumoh Teungku Imum nyoe lôn peurunoe iéleumé. Troh bak rumoh Teungku Imum barô. "Assalamualaikum Teungku Imum." Inan kheun. Meuseu kheun, "Soe i luwa?" "Lôn, i Lina." "Peue malam-malam Lina?" "Neubuka siat pintoe, hana lôn peugah haba lé." Inan barô jeuet klik. Nya, buka pintoe Teungku Imum. Ladôm ureueng lucu nyan. Watèe geubuka pintoe Teungku Imum, geu Teungku Imum muda bacut, ka geujak klik leumeung Teungku Imum nyan. Teungku Imum. Ilôn pokok jih malam nyoe pasah Teungku Imum. Ilôn pokok jih trép galak keuroro neumalém lakoe roe kaplat meutayak buet. Teungku Imum. Nyan nyang geuteupeue Teungku Imum nyang geupok jurus keubeue bung luwa rumoh deh. Bék meunan dong mantong peugah geutanyoe Teungku Imum. Peubuet keunoe, Teungku Imum. Ilôn ipoh lé lakoe Teungku Imum. Ladôm ureueng agam beuleuheue nyoe zameun meunyoe hana galak lé geutanyoe ka teubah ureueng inong. Geutanyoe Teungku Imum. Peubuet keunoe. Ilôn ipoh Teungku Imum. Padub goe ipoh. Padahai ipoh bunoe sigoe geupeugah meunan. Lhèe goe. Pat ipoh keuh? Noe sigoe. Inoe lom. Inoe lom. Alah hana kheun, ideh lom. Ma meunyoe kheun ideh lom, geukheng Teungku Imum. Ideh sigoe ipoh sabe. Keunan ureueng teuh hana galak lé geutanyoe. Inoe lom, inoe lom, inoe, inoe lom beuh. Nyan ladôm nyang hana galak lé tanyoe ureueng agam beuleuheue, ureueng inong jinoe goyo teuka lagèe moto krok dum. Nyang geupeugah laju, "Pokok jih Teungku Imum lôn hana lôn tem pike sapeue. Pokok jih Teungku Imum ilôn malam nyoe pasah Teungku Imum." Geupike mangat mita lakoe teuh corona nyoe. Na ureueng ladôm meudahe teuh. Kadang ureueng inong beuho yo teuh lom. Geutanyong Teungku Imum, "Peue jeuet ipoh keuh?" "Ilôn Teungku Imum salah kubeuôk sagai." "Peue salah kah?" "Bak kuteugon kuah Teungku Imum, uroe kutiek saka lam kuah." Engkai teumok lagèe nyoe neu. Kheun lah Teungku Imum, "Oh, meunan hana payah lé tajak peugah masalah pasah." "Han Teungku Imum, pokok jih Teungku Imum lôn pasah Teungku Imum." Nyoe ureueng inong beuho nyan. Geukheun Teungku Imum, "Bèk meunan hai tabuka aéb lakoe. Kadang meuipoh hana brat. Ma hana yo keu uroe kiamat keulak singoh geutiek lam neuraka." "Teungku Imum!" Nyoe lagèe lakoe Teungku Imum, gohlom geutiek kugrôp keudroe lam neuraka nyan. Nyan teungoh beungèh ureueng inong, yo teuh ureueng agam. Keujeuet beuleuheue geugrôp keudroe, pajan klik di neuraka. Aduh, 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 tutong ôk singoh. Keujeuet ureueng agam singoh nyan beuleuheue meunyoe ureueng inong beuho, meunyoe tameukawen dua, bèk éh rumoh sigoe nyan. Abéh nyan ikoh tahu nyan, greng sadeuk. Khem lah ureueng inong, irok yo ureueng inong inoe. Yo gura yo dadum ureueng inong inoe. Nyang keujeuet mak, watèe bunoe geutanyoe sigoe glung nanggap aju syeuruga nyan han beungèh. Tapi bèk cit neudeungoe dakwah malam nyoe, glung. Geuplueng aneuk geuh, "Ma, ma neuplueng, ma neuplueng," ikheun lé aneuk geuh. Geukheun lé ma, "Ilôn hana kuplueng, teungoh geubi syeuruga lé ayah geuh." Iplueng aneuk, "Ma neuplueng," meuglung-glung lé lakoe geuh. Sipak-sipak. Teutap nyan syeuruga geupike nyan. Iplueng aneuk, "Ma neuplueng, ma neuplueng." "Ilôn hana kuplueng. Nyoe syeuruga dan wilayah geuh." "Mak, syeuruga nyoe na boh iték, mak." Hai ka ijo bak ulèe glung-glung nyan keu lé syeuruga neuraka jeuet plueng. Payah tapeugah troh keunan malam nyoe. Nyang keudua na Allah ciptakan lom yaitu manis ataupun cantik. Nyoe Allah berikan untuk bidadari. Nan turi bidadari kiban lagak. Kiban nyang katuri, kiban. Ho ka ureueng ka. Kecantikan yang dimiliki oleh bidadari. Aléh aneuk inong gampông nyoe nyang pakèk beudak produk Wardah. Atau le boh jinoe beudak ceuphu. Le awak boh jinoe beudak Mustika Ratu. Watèe boh putéh muka ka itam taku. Tapi beudak My Baby putéh muka itam aki hana peue. Meunan bak itam aki tapakèk di stoking nyan kon. Hana deuh lé, tapi meunyoe putéh muka, itam taku, tajak bloe sampo keudè. Paih bak kasir na kipah angén, breh jiputa, meumeusilak di jilbab geutanyoe, di ureueng meukat, hah! Muka putéh kok taku itam, geupike ureueng inong planet laén, troh meubeurubah keudeh, wah. Jadi meunyoe biet boh bingkang suang nyan boh mandum laju. Bèk siteungoh-siteungoh, beuh. Ladôm takalon muka ureuëng sayang dikeue ka lagée bak wan teucroh meukilat. Ladôm muka ureuëng inong lôn kalon ka lagée tukok utho meukilat. Teutajak ble-ble mata. Na saleuh ureuëng inong lucu lom dan geuteubiet bak pesta. Geuboh mirah-mirah, inoe kupike droe baleueng tinju bunoe rumoh. Teuleubeh-leubeh jinoe ho gurée-gurée lôn buleuen that-that nyoe ka troh, yaitu filler. Na troh gampông nyoe ka filler. Nyoe kota Banda Aceh, pasti na. Na troh keunoe ka. Filler, turi filler. Ata boh bak idong, ata boh bak idong. Bak idong, boh idong nyang cit lagée gilho lé mie keunan. Lagée boh jambée keunan boh idong. Jinoe ka jeuet pancong, suntik filler nyan. Cit suntik, puap tarek lagée Pinocchio hi. Nyan hanjeuet geutanyoe meurobah, yaitu yang telah Allah berikan. Hana syukur nikmat beuleuheun neuh. Filler nyan, hati-hati, hanjeuet keunong angén, na kadar ié, meunyoe hana patéh, neupakék. Arti-arti hana jak beuet ipakék filler, iék, yaitu jet pribadi. Geutanyoe ureuëng droe teuh di Aceh, lé geusuntik filler ata silikon mancong idong, meugeujak tintat linto ngon Vario geujak. Bak jalan. Nyan boh idong ka meugok-gok. Nyan troh bak pesta teuh itreun deungon geuh. Hai, ka cikok boh idong goe kah? Memang cikok boh idong filler nyan, cikok. Maka meunyoe keunong kadar angén nyan, nyan eunteuk jih infeksi maka beuleuheun. Jinoe ka na lom ka ipeugah lom suntik dagu. Na lôn kalon lawét nyoe dagu seleb Aceh nyang pép lagée nyoe suntik tarek meunoe lagée sudok u keue. Nyan hanjeuet cit. Óh lheueh nyan ka isuntik lom inoe bak bibi, sulam bibir. Nyoe lôn peugah dakwah meulai sayang gurée inong dum. Nyan bibi keunan nyang ka lipéh meuseu lagée sikin mata silet, seuréng geumeungupat meuseu seuréng keu geugob. Keu ka lipéh bibi geuh lagée sikin mata silet. Nyan jinoe jeuet sulam ladôm ureuëng, sab geusulam geusuntik. Bibi jih keumong lagée tapajoh surée keumong. Nyan mirah bibi lagée bibi meuleuh pok jang. Meunan meukeupép laju. Nyan bék cit. Teuleubeh-leubeh lôn kalon uroe nyoe baroesa bisnis gob. Ka ipeugah uroe nyoe bagi ureuëng boneng-boneng treb ka ata nyan. Ipeugah neupageue neutarek bék boneng ikheun. Nyoe meuáh ka hanjeuet keu ureuëng na péng, lôn lakée meuáh mandum syedara meutuwah. Ureuëng jameun nyan geupageue tanaman, bék itamong kaméng jak rot tanaman. Ureuëng jinoe ipageue igoe, bék itamong kaméng jak lari dah jak rot. Kana péng daerah kamoe ka geuboh nyoe igoe kawan, geuboh mutiara sineuk, geujak rot keu keudè tanyong, "Ho nak jak nyan?" Meunyoe na mutiara kana, ble mutiara nyan. "Ho nak jak nyan?" "Wak jak u Pasi Kling lé deuh." Ha, mi teungoh na mutiara, peungkot na mita, ungkot keurisi kling deuh. Ban banyoe hana lé péng, "Ho nak jak nyan?" Rot likot geujak. "Ho nak jak nyan?" "Wak keu meukup." Hai goe kawat ka meukupak mutiara ka rhot puta kling-kling lom. "Ho nak jak nyan?" "Wak keu meukup." Peungkot na mita eungkot kruep. Barokon nyoe kling, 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 kling. Nyan hai mak kon hanjeuet lôn peugah, tapi beusayang neuh keu igoe, meunyoe droeneuh jiikat, ék mangat udeb neuh. Ék mangat udeb neuh jiikat, ék mangat udeb neuh. Meunan cit igoe taikat. Yo teusingoh ikheun, yak, yak tapeurhot yak bak ompong keudeh. Weueh igoe, padahai setiap Allah berikan na hikmah. Neukalon, dit na ureuëng boneng geupakek nyan isurot igoe na? Na, na isurot? Cuma jinoe ka jeuet keu bahan lagak sagai. Ka, cuma nyan lé geutanyoe beuleuheun bahwa seubeutôi jih ureuëng boneng nyoe na hikmah cit. Na ureuëng nyang na bloe Honda barô paih boneng gobnyan. Geujaga malam bék icoh Honda sabab péng dari jak u blang. Teungoh geuduek-duek malam bék gadôh Honda meuyak cu lé pancuri. Bak ijingeuk rungki bintéh ijingeuk. Yeh, ui lé poh-poh dua gohlom geuék, geukhém mantong. Padahai gobnyan boneng geukhém. Padahai bak geujaga Honda teungeut geuh. Bék icoh Honda lé pancuri lam ruang tamu. Ikheun lé pancuri, "Tak nonton bola lé yak, eunteuk poh 4 tajak lom." Eunteuk di pancuri pi jingeuk lom, poh 4 ijak ijingeuk lom. Ka ui lé mantong geukhém ka poh 4. Sehingga han jadeh icoh lé pike gobnyan mantong jaga, maka na hikmah setiap yang ka Allah berikan. Maka nyoe bék lé, yaitu neujak peugét nyang kon-kon, siat teuk lôn dakwah bahwa seurangan geutanyoe uroe nyoe, yaitu sangat parah dulunya, yaitu baginda Nabi iseurang, yaitu oleh zaman jahiliyah, uroe nyoe umat Nabi Muhammad jiseurang oleh zaman now. Nyang keulhée na Allah ciptakan lom, yaitu cahaya. Cahaya nyoe untuk matahari. Bék ilée, ho timu ho barat inoe. Ho timu ho barat inoe. Bék meunoe-meunoe neupeugét hai. Ho timu ho barat. Timu ho timu. Timu keudeh. Barat? Keudeh. Ha. Keudeh barat. Nyan meunyoe mantong iteubiet mata uroe blah timu. Nyan mantong raseuki neuibadah keupada Allah. Tapi bak neubeudôh beungoh neukalon mata uroe ka iteubiet blah barat. Nyan bék neukheun ureuëng tuha, "Igoe ku kayo, ku kayo aku." Nyan hana puyoe lé, aneuëk muda, oh ma ilong, payah kubah chip domino. Nyan hana puléh taubat, hana geutong lé. Meunyoe mata uroe ka idong bak teungoh, inan phon mula teujadi peunderitaan bagi umat manusia. Ingat akan troh, yaitu angén peudeueng. Icang teuma dulu angén peudeueng. Mak, hana treb lé kiamat donya, tak yo tanyoe. Inan phon meunyoe geutanyoe kalon kiamat donya. Meunyoe idong mata uroe di ateueh, nyoe akai teubiet darah lam geupunyueng suara geumuruh. Iteubiet darah lam geupunyueng. Inan phon awal mula teujadi peunderitaan bagi umat manusia. Dan mudah-mudahan geutanyoe deungoe dakwah malam nyoe, bék roh geutanyoe kalon kiamat donya. Karena ureuëng kalon kiamat donya meurupakan ureuëng paleng brok di ateueh peurmukaan donya. Ureuëng kiamat donya nyoe that yo teuh. Halo, tes satu dua. Ho neumak. Ha. Halo, tes satu dua. Kiban, kiban, kapah tu? Halo, halo, halo. Ha. Ureuëng nyang kalon kiamat donya meurupakan ureuëng paleng brok di ateueh peurmukaan donya. Nyan deuh mudah-mudahan bék roh geutanyoe kalon kiamat donya. Nyan kiamat donya nyan laôt akan jiplueng keunoe. Gunong akan meusapat keunoe, geugulong-gulong donya nyoe, geugulong-gulong lagée boh rurom. Nyan barosa gara-gara Kak Rona, turi Kak Rona? Lakoe si Pak Sin. Nan turi? Gara-gara corona barosa, yak top Arab Saudi. Nyoe ka kreueh dakwah. Keunoe mandum. Mang kucruk mulai mic nyoe. Gara-gara Kak Rona barosa yak top Arab Saudi teupeu lhée uroe lhée malam. Kamoe para ureuëng beuet, ya meuh na lam hadis Nabi bahwa apabila hana lé ureuëng keulileng Ka'bah Baitullah, donya kiamat. Pui teupeu dong peumeurintah barosa. Kon peumeurintah Indonesia apa bék drop droe malam nyoe kon, kon. Peumeurintah Arab Saudi. Nyan mandum aneuëk Raja Salman kaya tanyoe kon. 2027 nanggroe Arab akan jipeugét kon lé rot sektor minyak, tapi rot sektor pariwisata. Coba neubayang, troh bak ben ban-ban nyoe kana di Arab Saudi. Nyoe kon. Ineuk peugét lom, yaitu di Arab adalah tempat, yaitu malam ureuëng-ureuëng tempat meujoget. Gura brat yo, teuma hana treb lé kiamat donya. Nan turi aneuëk Raja Salman. Nan turi ngon seperti awak-awak Eropa, awak-awak Amerika Serikat. Meunyoe jadeh ipeugét sektor yaitu pariwisata, jinoe ipeugét nyoe gura yo teuh. Peujeuet eunteuk seperti awak hana meukawen akan jiéh di nanggroe Arab nyan, yaitu bersama deungon ureuëng-ureuëng nyang gohlom sah nikah, nyoe ka leubeh tolom kiamat. Nyan barosa gara-gara yaitu yak top, yaitu Arab Saudi. Nyan lhée uroe lhée malam, nyan kamoe yo meubarosa peujeuet, meunyoe hana lé ureuëng keulileng Ka'bah nyan, nyan donya nyoe teugleng. Peujeuet mak, karena teumpat nyang iduek Ka'bah Baitullah adalah tanoh nyang phon Allah peujeuet. Man tanyong peujeuet teungku hana kiamat lhée uroe itôb, jeuet lop bak YouTube, jeuet lop yaitu bak media, bak kak Google lop. Alah na Cicém 3 uroe 3 malam jiputa Ka'bah Baitullah, 3 uroe 3 malam, mak. Meunyoe hana cicém nyan baroesa, han meuteumeung peuduek dakwah malam nyoe lé geutanyoe beunteupeuek. Allah Subhanahu wa Ta'ala juga pernah geutulông Ka'bah Baitullah tatkala yaitu Abrahah jak reuloh Ka'bah nyoe kon. Geukirém yaitu cicém teral ababil. Tapi mata tanyoe baroesa mungken nyan cicém, teutapi kadang-kadang baroesa nyan takalon lé geutanyoe cicém, tapi kadang nyan mungken jeulmaan para malaikat. 3 uroe 3 malam Ka'bah Baitullah, até manusia hai bi tamong tawaf Ka'bah Baitullah baroesa, nyan na cicém mak, na cicém abu. 3 uroe 3 malam jeuet lop bak YouTube eunteuk. Ha, neu. Bèk dipike kiban tanoh nyan tanoh phon Allah ciptakan. Tanoh bak iduek Ka'bah Baitullah nyan phon geupeujeuet oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala 7 uroe. Peuh, karu ringét abah droe. Sang dukon kirém nyoe, sang. Peuh. Cukôp phét, cukôp phét. Dah ié dua neu. Sang dukon kirém nyoe. Brat phét. Allah ma-e tu. Leumak-leumak mabök. Teungoh paih that-that nyang kupeugah nyan ka. Na yo, na yo ka? Nyan ka gara-gara nyan. Ni boh teuh lagu hai tamong labah lôn neuen deuk hai. Nyan ada lagu Hindia kuba satu, nyan hai pla, hai pawan. Tapi teuh kupeugah na. Nyan tanoh nyang iduek Ka'bah Baitullah nyan, nyan adalah tanoh pertama Allah ciptakan. 7 uroe 7 malam para malaikat neukeulileng Ka'bah, neukeulileng tanoh tersebut, nyan tanoh nyang iduek Ka'bah nyan merupakan pusat dunia. Jadi meunyoe hana lé ureuëng keulileng Ka'bah Baitullah, donya nyoe, nyoe ka teuhenti mak. Maka beuleuheun that-that mak lôn, nyoe donya nyoe lôn kalon memang hana treb lé, lôn kalon lawét nyoe pun nyoe generasi nyang kalon kiamat donya, nyoe lôn rasa merupakan ureuëng-ureuëng nyang memang jiôh deungon pandangan agama. Maka neukalon baroe puténg beuliung ka troh u daerah lôn, baroe daerah Leuh-Leuho bena salah, puténg beuliung di daerah Simpang Cibrek, nyan jipeupo ubong rumoh di Aceh Utara. Berarti bala nyang na di Aceh nyoe, nyoe berarti ka brat-brat. Yo tu. Cianjur baroesa neukalon bala Cianjur. Geumpa, tapi duroh rumoh lagée dhôi peue mak. Maka lôn kot ya uroe nyoe lom, ubé nyang na gunong-gunong gabeh ikrok, ubé nyang na gunong-gunong uroe nyoe daerah lôn, bukét rata, na lagée nan ka rata. Padahai gunong merupakan lambang dunia, padahai gunong tatkala donya nyoe hana kong jameun, nyoe geupeujeuet lah yaitu gunong di ateueh peurmukaan donya, maka gab lah lagée nyoe donya nyoe uroe nyoe. Andaikan hana donya, hana geupeujeuet yaitu lam donya gunong, nyan neuéh inoe Darussalam, neubeudôh saré beungoh keudeh. Tapi deungon na gunong, gab lah donya nyoe. Tapi uroe nyoe, daerah lôn ka abéh icok dum gunong-gunong, yak tamah lam laôt, itambak laôt, jinoe na lagée nan waduk ipeugét, na lagée nan teumpat meuwawa meuduek-duek. Kuk yo teuka. Preh-preh nyan ikrok lom Seulawah. Seulawah ipeugét jalan tol. Oh, meunyoe keunong gunong Seulawah Agam, Seulawah Dara, nyan meurupakan juga alah ma-e teuh labang donya. Nyoe meunyoe teujadi geumpa di bumoe Aceh nyoe, hana kong lé bumoe Aceh. Maka mak, meunyoe teukeudi geumpa, ho neujak, meunyoe geumpa, ho neujak. U luwa neuteubiet bèk neujak pulang rumoh geumpa. Ya, ku Teungku Saipul, meuplueng lam rumoh, meuroh baca doa, "Bismika Allahumma ya Mahmud." Ka teungeut lam rumoh rupanya doa tidur. Maka meunyoe geumpa teubiet u luwa, angén barô dalam, atawa meunyoe angén peudeueng, neulôb lampu. Teukeudi koh bak kayèe han keunong rueng neuh nyan kon, nyang keuh masa nyan mandum talôb lampu tanyoe mandum. Pukhem teulat that lambat loading agoe. Kon le neukalon ureuëng teungoh geumpa hana beuet, geumpa ureuëng na beuet, "La ilaha illallah." Nyang hana beuet na cit teungoh geumpa, geumpa, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu." Ka roh doa buka puasa. Ka beuleuen that-that. Neukalon uroe nyoe kan peue nyang tapeugét. Na neueu jinoe aneuëk-aneuëk muda bak jalan lawét nyoe. Ureuëng jameun geujak bak jalan ya geuh geubaca doa ureuëng jameun. Aneuëk muda jameun nyang na beuet geubaca doa bak jalan. Peue doa geukheun? Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Barô geujak bak jalan. Geupeulindong lé Allah geutanyoe doa nyan. Aneuëk jinoe hana jak beuet lé pané. Boh bunoe mantong lôn kalon nyang bée putéh lam geupeunyueng iculok ijak bak jalan. Man cit neubayang handset iculok lam geupeunyueng, hék tapop pop pop pop. Pané deuh pop pop lom, nyan teugantung lagu nyan. Meuseu lagu nyoe, yo teulai culok, bum culok. Mujhko hoi na khabel. Cori-cori cupke. Tanyoe hék likot moto geureubak, pop, pop, pop. Pané deuh lom kado geupeunyueng. Cara kipéh lina zulha, pam ipéh lam lueng. Nyata ipéh lam lueng cit neueu mantong mujhko hoi na khabel hana lé nyan. Nyan teutap meunyoe na ibeuet teutap meurati la ilaha illallah, ya hana beuet keu haba nyan bunoe cit nyan. Ka roh doa-doa tidur keunan. Maka cukup mengerikan uroe nyoe bak jalan hai mak meunyoe meupok ureuëng takalon pha sikrek ateueh pageue. Nyan boh idong siga keudô. Hék pop-pop lé moto, pop, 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 pop. Maka meunyoe na aneuëk neuya agam ataupun ya inong, peugah bak aneuëk, bék yaitu yak jak bak jalan culok handset lam geupeunyueng. Nan deungoe? Bunoe teungku le lôn kalon bak jalan, tahék tatit-tit hai minah. Sampai teulat troh lôn bunoe bunoe. Tit, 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 pop, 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 tit, tit, tit. Nyan sigoe-goe teuk kan, payah takheun meunoe teungoh bak jalan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, teungku. Nyan bagaih asée ureuëng piké malaikat limoe likot nyan. Ha, mak. Kamoe mak. Ha, maka beuleuen that-that nyoe tanyoe ka udeb bak zameun akhé. Óh lheueh nyan nyang keupeuet na Allah ciptakan yaitu geulap. Nyang keupeuet geulap nyan untuk malam. Na Allah ciptakan uroe, na Allah ciptakan malam. Uroe meunyoe tanyoe mita raseuki, mita raseuki. Nyang mantong ubeuet jak beuet. Malam juga istirahat, tapi uroe nyoe bak keudè kopi, ureuëng jak hana meurilé, teuh uroe teuh malam. Lalo ngon kak internet, kadang hinan gadôh lalo, jak poh 8 malam, woe singoh poh 3 uroe, nyoe sungguh sangat mengerikan ka. Óh lheueh nyan Allah ciptakan nyang keulimong, yaitu sinar, sinar untuk rembulan. Dan nyang keunam dan keutujoh Allah ciptakan, yaitu halus dan lembut, nyan untuk udara. Ci hirup sigoe sapo keu udara? Nyan pri hana payah pakèk pulsa. Andaikan nafah nyoe jameun paki watèe geupeugöt meugeubôh teuh pulsa lé malaikat, pulsa elektrik lam geubôh inoe. Nan teungoh pulsa elektrik nan eu bak pintoe teungoh habéh listrik. Prabayar pulsa elektrik. Meunan habéh meuseu poh 3 uroe langsong su bak pintoe ka. Tit, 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 su ka. Andaikan jameun geubôh pulsa nafah paki elektrik lom, taéh tanyoe malam poh 3 malam di peurumoh meuhabéh nafah, nafah pulsa. Meumusu teuh bak idong, tit, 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 su. Geubeudôh lakoe geujingeuk, "Ikah ka habéh pulsa?" "Nyoe bang, ka jeuet mita laén saboh teuk." Singoh tajak boh deh éh laju. Geuéh lom mandua geupoh 5. Ka su bak idong lakoe geuteuma. Tit, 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 tu. Geubeudôh peurumoh, "Iron pih ka habéh raya droeneuh su lom." Nyoe bit ka habéh geukheun bak peurumoh, "Yak tajak eu aneuk, yak kadang kiban aneuk geutanyoe." Geuplueng bagah geujak seutôt aneuk lam kamba. Bak geubuka pintoe aneuk geuh. Rupanya brat jih lom. Nyan singoh beungoh hana peureulèe pike lé, yaitu lé geutanyoe ié teh beungoh, sarapan beungoh nyoe kon, mak. Nyoe kon, abu, teutap payah plueng ilèe keudeh, yak mita pulsa nafah. Pajan geutanyoe uroe nyoe meuyueb nafah nyoe tujan bak su moto ambulan. Nyan teuka idong moto ambulan ikeue rumoh teuh, nyan barô meuyueb nafah. Até iculok lam moto tamah keunan, wiu, wiu, wiu. Ipeuplueng keudeh bak rumoh sakét, iculok teuk lam ruang ICU, meujikhôb teuk keunan jikhôb, phak jikhôb. Nyan teuka ikhôb ngon oksigen nyan, jeuet tameuratéb lom. Na neueu taikhôb nyoe kiban tameuratéb, na neueu? Tapeuratéb ureuëng, "La ilaha illallah." Di gobnyan, tigo, tigo peugah. Nyan pajan meuyueb nafah até ka inoe. Na neueu mak, bak rumoh sakét, na neueu. Na neueu mak. Na neueu. Ha, na neueu. Nyan oksigen, nyan até meunan barô meuyueb. Maka, nafah nyang ka geubi nyoe, uroe kiamat keulak singoh akan geutanyong, ho le taba, peu kheueh bak teumpat yaitu keubaikan, ataupun le bak teumpat yaitu keujahatan. Maka hana geuboh yaitu pulsa nafah, akan teutapi nafah tahirup nyoe akan geupeurtanggong-jawabkan di hadapan Sang Pencipta alam semesta. Doa rahmat dan sejahtera marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuri gampông nyoe na beuet mandum. Ladôm gampông até takheun nan Nabi Muhammad geucukée idong keudroe geuh. Tapi gampông nyoe hana nyoe. Até lôn kheun nan Nabi Muhammad, ngok geukheun rab beureutoh lampu nyan. Hayeue that gampông nyoe. Beuneuteupeu singoh lam syeuruga na boh kayée Allah bri geupeunan deungon boh haulab. Nyoe kon boh songlab, deungoe beugét, boh haulab. Bék ék yum japung ék peunyueng deuh. Boh haulab nyan leubeh rayeuk daripada boh apel, leubeh ubeuet daripada boh geulima, leubeh maméh daripada madu, leubeh putéh daripada susu, bahkan leubeh empuk daripada saripati ataupun lunak. Maka para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, keusoe teuma neubi boh haulab nyan?" Maka Rasul menjawab, "Boh haulab neubi kepada umat-umat lôn, manakala ideungoe nan lôn, iteupeue kheun sallallahu alaihi wasallam." Dan juga ulôn tuan muliakan kepada Teungku Geuchik selaku tokoh pemerintahan. Walau mungkin Pak Geuchik ka geujak u Qatar hana inoe. Nyoe u Qatar Pak Geuchik ho ka lé. Hana deuh ku Pak Geuchik malam nyoe. Pui nang Geuchik pu gampông nyoe. Dan juga ulôn tuan muliakan kepada Teungku Imum selaku tokoh agama. Sayang keu Teungku Imum, bék ladôm ureuëng sayang keu Teungku, até meulinggai ureuëng chik barô beutôi Teungku. Até hana musibah i rumoh pu Teungku nyan, Teungku beulangong keupiah tulée mata teuinong. Até ka meulinggai geutanyoe mak teuh barô Teungku tasayang nyoe, nyan takot deungoe kheun Teungku pu. Mak lôn meulinggai Teungku nak seumanoe siat, bak doh sumie kamé keudeh. Tanyoe tan soe seumanoe manyét mak neumeutaba teuh bak doh sumie. Paih na antri moto 20 boh. Ha, neurah siat mak lôn nyoe seumanoe. Ikheun lé awak nyan teungoh antri hai moto 20 boh. Neusipreuk siat keunoe hai. Até meunan barô yum yaitu geutanyoe keupada Teungku, maka beusabe tasayang keupada Teungku. Dan juga ulôn tuan muliakan keupada Teungku Bendahara gampông nyoe, dan juga Teungku Sekdes, tukang teken BLT PKH. Ulôn tuan muliakan keupada gurée ulôn tuan ka malam nyoe ka na di sinoe, yaitu Ketua Tuha Peuet. Beliau juga dari Aceh Utara, han teujalak meurumpok inoe. Masya Allah. Luar biasa bak rumoh gobnyan bunoe lôn, padahai lurah muka karena ié leupie manoe teuk inan. Luar biasa that-that. Tapi di sinoe beliau merupakan ureuëng nyang dulunya yaitu pernah neubeuet yaitu bak Abu Lhok Nibong, Allahummaghfir lahu, di Lhok Angén di Aceh Utara. Tapi ka troh keunoe neulangkah dan ka tinggai di sinoe. Masya Allah. Nyoe beuneusayang keupada beliau dan juga keupada Teungku Imum, peurangkat desa gampông nyoe, nyoe mandum beuneusayang. Dan juga nyang ulôn tuan muliakan keupada sosok ketua pemuda, ho ka nyoe ketua pemuda? Ho ka, masya Allah. Memang hi Kopassus droeneuh. Kiban, bèk teuh bola malée, oh. Nyang keunyoe barô lôn teumeung, yaitu ketua pemuda hi Sang Jahidut, ôk panyang likot. Ladôm ketua pemuda tinggi-tinggi, tinggi-tinggi, nyoe hana nyoe. Siap, bak mah desya ngon lôn, rak rhot jeuem sidroe, ku nyan ba geureugam jaroe. Lagèe-lagèe nyoe peureulèe ketua pemuda, masya Allah. Oh, ketua pemuda. Nyan rakyat nyang muda-muda singoh uroe kiamat geutanyong bak droeneuh. Kiban aneuk muda gampông nyoe, na meumain judi, geutanyong singoh. Bak droeneuh ketua pemuda. Hai mak, kayô teuka uroe nyoe aneuk muda, kadang duek-duek bak keudè, mat HP ka kaya. Maka peujeuet lôn bri penghormatan keu ketua pemuda, sayang deuh gobnyan payah kontrol. Jinoe le that ureueng ka geukheun meunoe hai ketua pemuda. Bak geu aneuk geubuet tan geukheun, moto ka ibloe, Pajero Sport geubloe. Ikheun bak tetangga, "Na aneuk lôn ka sukses," geukheun. Na aneuk. Ka eu aneuk lôn, meukeureuja tan ka sukses. Mampu buet aneuk droeneuh? Ah, aneuk lôn HP keudroe. Nyan maka beuhati-hati uroe nyoe, maka malam nyoe lôn sangat ingin bersinergi deungon aneuk muda inoe. Maka nyang ulôn tuan muliakan yaitu kepada seluruh, yaitu aneuk muda lam gampông nyoe nyang tem partisipasi dalam yaitu acara Maulid Nabi neukalon kiban, yaitu peungui mak malam nyoe, masya Allah. Nyoe meunyoe kon karena yaitu deungon hadirnya sosok pemuda, yaitu qari internasional Teungku Takdir Feriza. Ulôn tuan muliakan ho beliau. Meurumpok ngon lôn luar biasa ipat teungoh geumeeting. Nyoe meurumpok ngon lôn leupu ideh di Geumpang lôn dakwah. Maka troh lah lôn keunoe malam nyoe. Maka juga kepada seluruh yaitu anggota beliau. Maka nyang na aneuk muda lam gampông nyoe malam nyoe, nyang jeuet yaitu kepada panitia ataupun ketua panitia pelaksanaan dakwah Islamiyah. Mudah-mudahan aneuk muda lam gampông nyoe mandum beugeupeumurah jeulamé lé mama tuan nyang mata duitan. Khém that, tuha-tuha pih khém tu. Hai kiban bèk takhém uroe nyoe, meunan meucaphôi jak pih ka 32 manyam. Hai mak, nyoe jameun uroe nyoe neukalon aneuk muda neukalon toe ngon Teungku Imum, aneuk muda toe ngon pengajian, aneuk muda meugabong deungon persatuan agama, aneuk muda nyang tem eu lagèe-lagèe nyoe malam nyoe jak mita deumungong-bungong peungui nyoe, nyan ka aneuk muda lagèe nyan laju lam gampông droe teuh nyang ka turi keu jih laju neujok neujho, lhèe-lhèe manyam i teungoh kon jeuet. Heuek, lhèe manyam i teungoh kon jeuet. Han. Hai asoe kama geutanggong lé pak keuchik, peusi na péng gampông. Lé pak keuchik geuteupeue program, program, program peugöt nyoe. Aneuk muda teuga tapeugöt subsidi meuh. Na pakat aneuk muda? Pakat that kah bak pri. Nyoe hai mak hai bèk-bèk mama hai tak neupikir nyoe kiban yum meuh ka. Mak, adak meuyum meuh nyan 500 ribèe nyang simanyam, di kamoe peue nyan. Meutroh 30 manyam meutem éh keu nyan aneuk muda. Man jinoe aneuk muda padum ka yum meuh simalam, padum ka yum simalam. Padum simanyam kamoe? Hah? Lhèe lapan, kah kira-kira meuh mantong kawén bèk lé nyan. Pah mak, gadoh kira-kira meuh. Hai. Ureueng inong paleng gèt adalah meunyoe kheun Nabi ureueng inong nyang tem peumurah jeulamé. Dan ureueng agam nyang paleng gèt adalah ureueng agam nyang hana lakèe kureueng jeulamé. Ladôm geunaséh aneuk muda aneuk. Tapeugah tujoh manyam, ilakèe dua manyam jeuet. Nyang dua manyam lakèe tanyong ka tem éh teutukok jeuet. Padum tiga teuk tanyong, dua mak. Oh, dua jeuet, toh ék lam krueng. Padum tanyong lom, dua manyam mak. Atem éh di karpet. Ipike jih geusoe meuh nyan nyoe mak. Ladôm teungku bak geupeugah lagèe nyan, lôn soe meuh nyan. Nyang meuh nyan teugantung geubloe, yaitu teumpat éh nyan kadang meunyap-nyap. Bak tagrob ateueh loteng sangkot ulèe teusingoh. Jadi nyoe geutanyoe nyoe mak, jroh meunan jih ta-eu nyang meuturi mantong. Bèk uroe nyoe geutanyoe bak ka idong, yaitu na aneuk muda kadang awak jamé idong moto Pajero Sport. Dan taturi geutanyoe nyan tahôi bak aneuk, ni ka teubiet, ni ka teubiet. Teubar pesona ni, tajir ni. Iteubiet lé aneuk geutanyoe siat ni ngon moto Pajero ijak, taturi tan agam nyan. Peue mak? Alah ni, tajir ni, tajir. Teubar pesona ni. Kiban tateubar mak, ék mata ubek jicak aneuk beudôh-beudôh ni. Gét mak, lôn manoe lé beuh, lé manoe siat ni ka leupah moto nyan, keunan ladôm deuh. Nyan mak uroe nyoe neukalon cit bèk ladôm troh aneuk muda ngon moto Pajero Sport, nyan kadang buet ipu. Heuk, heuk, buet ipu. Uroe nyoe na aneuk muda duek-duek mantong nyan bak keudè kopi, nyan ka kaya mendadak. Baroesa iseurang geutanyoe Aceh oleh Bitcoin nyang idrop si Indra Kents, awak Medan, ubé nyang na aneuk muda baroesa candu deungon Bitcoin, nyo kon? Daerah kamoe kaya saboh M, teungoh duek-duek saboh M ru. Keupeue teupèng, pèng hareuem. Maka mak, meunyoe uroe nyoe na aneuk droeneuh troh linto ngon moto, ikirém seulangké, tanyong meuseu lé seulangké, "Hai, nyoe rumoh Ratna nyoe?" "Nyoe, peue na?" "Kudeungoe na bungong inoe." "Oh, na bungong." "Na linto saboh lam moto, Pak." "Ah." "Bèrèh. Padum aneuk droeneuh?" "Oh, tujoh manyam mantong." Geuliwang lah bak linto, bos linto. "Bos, dipeugah Ratna tujoh manyam." "17 ka lakèe." Ah. Meunyoe tujoh manyam hai mak, 17 ilakèe, tanyong bak seulangké peue pèng nyoe kon. Bèk enteuk ka pèng peue enteuk. Tanyong lah lé ma tuan. "Hai, kaya that lagoe linto nyan. Tujoh keu peutaba 17 ilakèe, peue teuma ilèe buet jih?" Alah hai ma tuan bangai. Ijih nyan ikeureuja bak PT Cina. Ah. Peue teuma buet ijih? Ijih nyan adalah toke chip. Bèk ilèe, na teupeue chip, geutanyong lé nyan, lé seulangké ma tuan. Idroe hana kuteupeue, peue teuma ilèe chip nyan. Hai ma tuan bangai, nyan ijih ikeureuja bak Cina, ijih nyan toke chip. Man peue ilèe chip nyan? Hai ma tuan, chip nyan C calon. H harapan, I ilamar, P penganten. Chip calon harapan, ilamar penganten. Oh, bèrèh, tamong nyoe keunoe. Nyoe nyan mak arti chip. Nyoe nyan mak arti chip. Kon hai mak, bèk bangai, chip nyan C calon. H hidup, I dalam, P penjara. Chip calon hidup i dalam penjara. Malam phôn ipuwoe bungkôh geutanyoe. Malam keudua iteupeue gen chip, yak drop teuka, bèk tabalek lam krengkeng. Nyan hai uroe nyoe chip ka merajalela. Bèk lé, lam gampông nyoe chip na dah? Na? Hai ureueng chip hana agen le kah? Nyan chip nyan ka bahaya, chip ka geupeuhareuem lé para ulama. MPU geusahkan game chip domino hareuem. Tapi uroe nyoe cukôp le ureueng meu'en game chip domino. Troh bak keudè kupi, tajingeuk kleueng, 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 kleueng keudroe geuh. Seb yo teuh game nyan. Padum rah saboh B bloe game chip nyan, saboh B padum rah? Padum saboh B rah? Padum saboh B? Padum saboh B? Na meu'en dah! Soe seuôt 60 nyoe. Ureueng nyoe carông nyoe geuteupeue teungku kheun keu ureueng nyan. Kon lumayang beutôi gobnyan geubri penerangan bahwa nyan chip nyan beurati jibloe 60 ribèe, barokon 70. Keupeue teuh nyan? Nyan judi. Karena tabloe kadang 60 bak roh na reutôh ribèe judi kan? MPU geusahkan game chip domino nyan hareuem, tapi uroe nyoe lôn kalon ureueng tuha cukôp le cit ka bak keudè kupi gadoh laloe jackpot super win, jackpot super win. Ureueng awai meureumpok ngon geulakèe toh rukok sibak, ureueng jinoe kon toh boh seudeukah bacut. Lhèe pat seudeukah mai ho minan. Bak-bak chip ka na boh seudeukah, beuneuteupeu boh seudeukah nyan adalah pembodohan umat. Meunyoe seuring taseubut boh seudeukah, boh seudeukah, yo lôn singoh tem meureumpok kadang na teungku-teungku tahôi teupeusijok honda teuh, lheueh geuduek meulimong teuh tacok péng lé geutanyoe takheun. Nyoe pat boh seudeukah bacut. Pat boh seudeukah bacut teungku, boh seudeukah bacut. Ka beuleuheun that-that mak. Judi nyan meunyoe geutanyoe meunang keutagihan teuh talo peunasaran han putôh-putôh bah judi. Lagèe kheun lé Rhoma, judi menghancurkan keimanan. Neuturi Rhoma. Awak gampông lôn. Alèh ho jinoe ho. Ureueng awai geumeu'en judi lam glé. Keudi troh bui, ipike rapat lé bui. Meugeu lé ureuëng main judi, yeh bui meugeuplueng deuh. Di bui tiep ilikot ipike ngon ni. Pih ureuëng jinoe bak-bak keudè kopi lôn kalon ka meu'en game judi, na uroe nyoe keudè-keudè ka abéh. Maka deungon na dakwah malam nyoe, mari tariwang balek, hai syedara meutuwah. Nyoe bék uroe nyoe lé geutanyoe tapike-pike uroe nyoe na aneuk muda uroe nyoe. Kadang-kadang ka kaya mendadak, kadang-kadang keureuja tan dumpuhan, nyan pareksa. Bék sampai mak ubé noe tajaga 20 thon jameun ka tapeurara, tapi naweuh mak ipuwoe padahai meulintée ka toke sabu-sabu. Nak naweuh na? Bék neupike uroe nyoe orang sukses itu adalah orang yang berhasil mendapatkan apa yang dia inginkan. Meunyoe tajak peugah ureuëng sukses ék bloe dumpeue, toke sabu-sabu, toke chip domino, nyan dumpeue ék bloe. Uroe nyoe meuhai tanoh blang, meuhai keudè uroe nyoe, tok gara-gara toke kulkah, turi toke kulkah, toke éh, toke sabé. Maka aneuk muda ho beunteupeu jak beuet mandum nyan teupeu sabé toh nyang jeuet. Sabé bék salah deungoe surah, nyang jeuet sabé, sabé saboh mok 5000. Jeuet pih asam boh limeng sabé nyan jeuet. Meunan cit bakong, bakong toh nyang jeuet. Bakong asoe nyang nek bloe 10.000, saboh pluek gaseubi, até geulhat lam gusi tapike biléh idong. Nyan jeuet, bék bakong nyang uroe nyoe na ganja, ipiep lé aneuk geutanyoe daerah kamoe Kareuneng bak geuwoe geu. Cicak peue geupike ma, raya that buya bintéh lagoe mak. Keu cicak buya ikheun. Leupah dosis. Roh geundram nyan. Meureumpok mak ikheun, "Hai mak, panyang that, taloe bak ulée lagoe mak, i mak. Ulée mak, i mak, taloe," peugah bak ôk geuh. Nyan ban parah ka meureumpok jamok, jamok ibi saleuem. "Assalamualaikum, he raja jamok. Ho kau hok peukayak mita, asai dari ié kupi jeuet keu baja, kuteut panyöt mata keuseupôt watée kulimbot kah i luwa, kulôb kée lam kapap ku kah i luwa." Keu jamok ibi saleuem na parah ka aneuk. Maka mari jaga generasi uroe nyoe bék sampai keunong barang-barang lagée nyan, maka akan hancô utak, leubeh-leubeh narkoba. Uroe nyoe narkoba ka merajalela. Ladôm ureuëng uroe nyoe daerah gampông icu kaméng saboh geurupoh, icu yaitu iték-iték saboh geurupoh. Uroe nyoe cukup merajalela. Game chip domino, óh lheueh nyan narkoba ka seimbang uroe nyoe di Aceh. Maka jagalah generasi, hai mak. Bék sampai uroe nyoe tapike, peue sukses? Sukses neusimak malam nyoe. Orang sukses itu bukanlah orang yang berhasil mendapatkan apa yang dia inginkan, akan tetapi orang sukses itu adalah orang yang berhasil mendapatkan kebaikan dalam hidupnya. Lôn ulang sigoe teuk, mak, ayah, orang sukses itu bukanlah orang yang berhasil mendapatkan apa yang dia inginkan, akan tetapi orang sukses itu adalah orang yang berhasil mendapatkan kebaikan dalam hidupnya. Nyoe baru sukses, hai mak. Lam teumpat dakwah na geutanyoe, lam teumpat pengajian na geutanyoe, lam teumpat para ureuëng alim na geutanyoe, meuseudeukah na geutanyoe, majelis taklim na geutanyoe, nyoe baru beutôi-beutôi sukses. Ka meupat mandum? Meunyoe ka meupat, baru tamulai dakwah. Nyan baru mukadimah nyoe. Nyoe reuncana piôh rab suboh jeuet. Hai lahé Nabi rab suboh jeuet. Beutôi jeuet. Keuneuk kalon sawai woe malam nyoe. Toh ié rasa geusong dua ni. Oh, nyang pat na. Kiban, na ipeukeunong ureuëng muda nyan, Teungku Keutua Tuha Peuet? Teukumbong pruet droe ku. Peuh. Hék teuma, nyang tajak na dukon ladôm. Ma'asyiral muslimin sidang peuneuceuramah ulôn tuan muliakan. Nya bak malam nyoe, troh lôn keunoe yaitu dakwah memperingati hari lahirnya Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyoe geupeugah empat beujeuet ladan yaitu keupada umat. Nyoe sigohlom lôn jiôh peugah haba, lôn keuneuk tanyong soe nan peurumoh Nabi nyang phon soe. Pane Khadijah? Pat meurunoe Khadijah? Hai. Peurumoh Nabi phon, ka teungeut nyoe. Peurumoh Nabi phon Siti Hawa. Cit deungoe lé soal keu jeuet, ka teumieng deungoe dakwah lôn bék teuha parabola. Soe nan peurumoh Nabi phon? Nabi phon soe? Ah, nan peurumoh geuh soe? Man peue cit. Meunyoe lôn tanyong soe nan peurumoh Nabi Muhammad nyang phon, barô neujaweueb Khadijah. Idroe kuyo keu ureuëng gampông nyoe hai, baroesa daerah kamoe Abu, keunong ajaran salek buta ka troh keunoe. Le keunong mak ureuëng inong. Ha, neu. Oh, na bagi kueh lam gampông nyoe nyoe. Nya mata teuh kueh, hirok payah kuduek sayan. Tabi-bi teuh troh berarti kueh ka abéh droe. Ureuëng meupok pih tahe bunoe ureuëng. Alai bagi kueh mata hana geu lé keunoe. Idroe kubeu-o ku lagée nyan. Nyan teuk na meudawa lé ilong dua boh kabi. Ayah aneuk miet lôn ipak bola geuduek kok po kok nyan saboh. Keu meunan pih neupuwoe droeneuh. Bri kueh ju ilée, meupeuneh paih dakwah, ureuëng meusesoe that mata. Bék mayang, masalah pruet bék mayang. Bagi bagah aju bacut. Katiek lah reumong aju, lah reumong katiek aju. Hana geucok lah bah culok aju. Nyoe seudeukah na theun, tong nyan, tong seudeukah na theun. Nya beurayeuk. Ladôm gampông mé tong seudeukah likot nyan lom. Keu lagée tabloe kueh teuma. 2 ribée sapo. Ka, kueh nyan aju lôn neuk peugah berarti le that keunong ajaran salek buta baroe troh u Keucamatan Samudra Teungku. Peujeuet kareuna inan pusat Islam. Itéh seurang daerah kamoe. Nyan ajaran salek buta cukup ngeri, bék sampai troh u gampông nyoe peugah bak Pak Geuchik dan tu. Titipan lôn, bék teurimong MoU nyan. Ban-ban nyoe barô berarti boco beurita teuntang yaitu ajaran sesat, nyoe bak jak u blang boco. Rupanya cukup le nyang ka tamong ureuëng inong. Maka beuleuheun di akhé jameun Islam teupeucah 73 bagian, Islam teupeucah 72 ahli bid'ah atau sesat. Saboh ikira ahli sunnah wal jamaah. Maka cukup le troh ajaran barô, ban-ban baroesa na Audek, ban-ban baroesa na Milata Abraham, ka na lom Lia Aiden. Maka beuleuheun mak bék sampai meuninggal dunia droeneuh hana lé di dalam ajaran ahli sunnah wal jamaah. Nyoe sangat seudeh uroe kiamat kon sajan Nabi meusapat. Hai. Neuteupat nyang boco beurita paih bak jak u blang. Ha, boco beurita. Di kueh lé, kueh bagi lé. Kueh lé. Memang hana konsen ureuëng kueh. Di panitia kan bunoe suboh bagi kueh. Ji kan bunoe bagi kueh teungoh péh nyoe rabana. Khém lah ureuëng. Nyan pemilu karam neueun teuk ibi péng 50 ribée tok nyan lé. Nyan keuh nyan buet. Nyan pemilu karab bék sikrek jakrong. Hah? Ka top lé, mong thon teuk meurama teuk. Troh tokoh nyoe u Aceh ka lheueh jak baroesa na muphom bidong. Lheueh meunang singoh babai awak Aceh, sipak lam bagoe awak Aceh. Kon mandum nyang beutôi ibadah beuteuga sayang. Keudeh man top nyang got. Nyang lagée nyan bagi kueh nyan icok ju, culok keureutah suara siôn ka beureh. Tam tu meunyoe geutop. Ka, wie-wie uneun ju ka, wie-wie uneun ju ka. Pajan lagée ata pri, ata pri gambe le mak. Bele Teungku ma bah wie-wie, le mang goyang ureuëng wie-wie. Ka. Nyan boco berarti ajaran nyan bak jak u blang. Nyan, pat boco. Jadi na ureuëng padum droe nyan ka geujak seumayang. Jadi tinggai teuk ureuëng gohlom seumayang geubalek gobnyan geutanyong bak ureuëng nyoe, "Hai, hana seumayang lé gohlom?" Tanyong. Geukheun lé ureuëng bunoe nyan, "Oi, kamoe ka lheueh. Hah? Kamoe madaniet ka barô teupeue." Rupanya ureuëng nyang keunong ajaran sesat bunoe seumbahyang beda ngon tanyoe, nyan. Teukeunong-keunong hana sadar geuh, rupanya ibantu lé sihé. Rupanya awaknyan teungoh subang meuseulam blang nyan, ataupun teungoh meukat, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyan langsong habéh bang, niet laju, seuleusailah salat. Nyan. That jiôh beda geutanyoe, di geutanyoe diawali dengan takbir, ada perkataan, ada perbuatan, diakhiri dengan salam. Maka ketua muda beuleuheun nyan beuh. Beuleuheun that-that, bék sampai troh iteumeung lam aneuk muda, nyoe paih ajaran Teungku Geuchik, teken saboh. Nyoe that yo teuh rupanya ajaran nyan, nyoe ibantu lé Iblih bak-bak pasai keunong ureuëng, dan ureuëng inong nyang ka keunong ajaran sesat, nyoe ka tapeunikah balek memang murtad. Maka malam nyoe lôn keuneuk peurunoe saboh doa keu ureuëng droeneueh, nyak bék keunong ajaran sesat, na bakat? Sabab nyang keunong jiploh lé Iblih. Seungab taju, peujeuet lôn peugah meunan, ureuëng beuet inan geupeugah, 3 jeuem geuduek, na utang lagée hana. Teungoh susah, lagée gadôh susah. Maka, ureuëng inong beuet uroe, ureuëng agam beuet malam. Poh 2 malam geubeuet, sampoe poh 5 hana teurasa neuh. Meunyoe ata seuli lagée tanyoe, nyoe beungéh Iblih, sijeuem taduek ka itarek bak mata ka teungeut, nyoe kon. Maka ajaran sesat nyan meuri jipruh. Jipruh. Maka nyoe kheueh doa paleng gét. Jisimak, nyang na pulpen tuléh. Nyang hana pulpen HP rekam. Doa nyoe gét that. Nyang hana pulpen ngon HP igoe keuna. Maka jak bak dakwah mé. Nyoe ka mangat tapeugah haba biasa, ureuëng teuka lheueh keunong peuntaku ka beureh. Ka mangat deungoe. Simak. Nyoe doa jih. Simak. Allahummahdina siratal mustaqim. Lhée goe neuulang. Allahummahdina siratal mustaqim. Allahummahdina siratal mustaqim. Lhée goe. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyina wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin. Nyan doa. Peue arti? Allahummahdina siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukilah kami jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyina. Yakni, yaitu jalan yang lurus, yaitu jalan orang-orang yang telah Engkau beri nikmat kepadanya. Alaihim minan nabiyyina, yakni daripada golongan nabi, siddiqin, ureuëng-ureuëng beutôi, wasyuhada'i wassalihin. Nyan doa. Teukeudi pruh droe neukadang neujak u kota Banda Aceh teungoh neujak. Nyan han keunong droeneuh meunyoe ipruh ajaran cikok kareuna doa droeneuh, "Allahummahdina siratal mustaqim," ya Allah, tunjukilah kami jalan lurus. Nyoe teuk bék ni atéh doa nyoe bak neu na jalan cikok. Geupeugah teungku jih nyoe jalan tupat sabe. Meuneukheun teuk Allah siratal mustaqim nyan lam lueng cit. Dan ladôm na cit gakheun meunoe, nyoe bak Al-Fatihah. Allahummahdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nyan bak Al-Fatihah. Até neuubah keu doa, Allahummahdina siratal mustaqim. Kiban lom? Kiban lom? Hana deungoe nyoe. Bra peungaruh kuéh sang nyoe. Satu, dua, tiga, ulang. Allahummahdina siratal mustaqim. Ho ka ureuëng woe dumpeue lé. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Minan nabiyyina wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin. Nyan beurati ka jeuet neuberamal nyak jiôh ajaran sesat. Maka bak malam nyang sangat mulia nyoe, keuneuk sampaikan lom bak ureuëng droeneuh bahwa nyoe geutanyoe yaitu teungoh taperingati uroe lahé Nabi. Jadi peujeuet Nabi Muhammad hana geupeulahé inoe gampông peue? Lam peue? Pat nan rah? Peujeuet Nabi Muhammad hana geupeulahé di lam timpeueng nyoe. Peujeuet. Tapeugah malam nyoe. Peujeuet Nabi Muhammad geupeulahé di Arab. Pakon han mantong pat di gampông lam timpeueng. Karena beuneuteupeu nyang paleng parah zameun, yaitu di Arab, kon inoe di Banda Aceh. Nyang geupeunan deungon zaman jahiliyah. Nyan, mak. Dike kiban maka cocok tarayakan Maulid nyoe tanyoe. Bék taneuk peugah bansa jahiliyah kiban. Nabi neutantang resiko jahiliyah. Nyan taneuk peugah bansa jahiliyah merupakan bansa nyang bodoh, mereka hana bodoh. Mereka mampu berperang, mereka mampu berdagang, akan tetapi zaman jahiliyah itu merupakan zaman porak-poranda moral dan akhlak manusia. Anu, mak, nyang lagée ureuëng droe nyang beuleu seulaweuet. Meunyoe kon gara-gara lahé Nabi hai mak, di kamoe inong hana meu-eu droe nyan. Masa jahiliyah, lahé ureuëng inong tam ipéh bintéh teusét mata aju. Nya mak, nya buka. Meunan lahé ureuëng inong ikoh takue, ikuburkan hidup-hidup. Ureuëng inong lahé aéb. Anu, Itanom, meunyoe hana lahé Nabi, nyoe jadeh maté ureueng inong mandum, jadeh kamoe agam payah éh, sabe-sabe cap lonceng payah éh. Nyan ureueng agam nyang hana lahé Nabi Muhammad, nyan payah geujak u dapu, masak, masak sendiri. Tidur, tidur sendiri. Cuci baju sendiri. Nyan kan mak, ya. Tapi deungon lahé Nabi Muhammad, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Deungon lahé Nabi Muhammad, jeuet keu rahmat seukalian alam. Jangankan ureueng inong, dum binatang hana lé teraniaya. Bak masa jahiliyah jameun, binatang le teraniaya. Ikalon treb ka hana ujeuen, nyang imita kibas. Icok yaitu berarti ôn kayèe tho jiikat bak iku kibas. Meujitot teuk, ka tutong iku kibas, iplueng lam padang pasir, masab padang pasir. Allah sayang binatang teraniaya, geupeutreun lah ujeuen. Di gampông lam Timpeueng nyoe na, teukeudi 3 buleuen ka hana ujeuen, jak cok kaméng Kak Hindon na meudua boh. Meunikat plastik bak iku na? Na mantong? Hana lé, ka lheueh ubah Nabi. Sigohlom lahé Nabi neukalon nyan hawa, yaitu ijak lam padang pasir jahiliyah kubrok kai. Ikalon na pha likot, asoe babai, icok peudeueng, ikoh pha eunta nyang likot, meutinggai lhèe krek teuk meurubah teuk eunta lam padang pasir, abéh darah binatang teraniaya. Lawét nyoe na meunan. Uroe mak meugang seutôp ilèe, tacok peudeueng, tatak likot bak leumo mantong inoe. Hana lé, teutap ka na aturan. Maka lahé Nabi geuangkat hak asasi manusia, geuangkat juga hak asasi binatang. Nyan mak ureueng inong uroe nyoe. Ka geupeuék deurajat Nabi, tapi nyang sayang uroe nyoe, ureueng inong geupeurhot droe gohlom rot media. Kalon ka uroe nyoe ka geuplôh jilbab bak media, ka gadoh ngon DJ uleue tudong. Plôh jilbab, oh, ma ko tu. Bak DJ uleue tudong, DJ uleue tudong meunoe jaroe watèe. Padahai ureueng droeneuh mak ka geupeuék deurajat ulèh Nabi, neukalon uroe nyoe ureueng inong, dum pat ureueng inong, bak-bak plôk sabon gamba ureueng inong. Bak-bak TV le gamba ureueng inong. Óh lheueh nyan, bak-bak, peue nan ni, bak-bak keureupuk gamba ureueng inong. Bak-bak WC gamba ureueng inong. Bak-bak kadang beudak meuhai tambo gamba ureueng inong. Di kamoe agam hana, meunyoe na berarti bak racôn tikoh meunyoe na. Atawa di kamoe agam meunyoe na bak moto koh padé deungon plueng lam blang. Atawa di kamoe agam nyang seudeh meudat-that iboh bak sabon cap sampan. Meuduek kamoe meukayôh-kayôh jaloe han troh-troh. Tapi ureueng droeneuh mak cukôp bahagia neukalon troh bak-bak HP su ureueng inong. Tajak cok péng kadang bak ureueng tatelepon seupô su inan eu. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Seupô su mak, seupô su. Kadang tatelepon lom hana udép, ka maté. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Ci neu inan iboh meusu-su kamoe agam tajak cok utang. Hana udép HP nyang bak telepon. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Nyerok HP, HP. Maka peungaroh that mak ureueng droeneuh inong. Maka ureueng droeneuh pun nyang inong cukôp sayang uroe nyoe hana neuteupeue bahwa gara-gara droeneuh inong le dosa ureueng agam. Padahai jameun beutôi nyang pernah tantang lé Nabi adalah resiko jahiliyah. Tapi uroe nyoe umat Nabi Muhammad ka itantang resiko zaman now. Toh zaman now, beureumpok ngon meunoe jinoe, ha? Hai guys. Hai bro. Ureueng barokon até meureumpok ngon kiban bi saleuem, "Assalamualaikum." Keunyoe ketua pemuda kan? Ban-ban baroesa meureumpok ngon keu lé saleuem, tit, pip, tum, pop. Moto teuh meureumpok ngon, tit, tit. Pih ban-ban nyoe, "Hai guys. Hai bro." Meunyoe bak lôn jak kheun, "Hai guys," hana mukat gah hai lôn. "Hai bro," man lagèe nyoe gron bro mata keuh. Di inong-inong uroe nyoe cukôp parah deuh mak, nan ni Rahmi, até meureumpok ngon, "Hai bestie." Taglak kira. Bestie, lemas, bestie, lemas. Khém lom ureueng inong takheun gobnyan, khém lom. Bèk neubalek-balek nan hai sayang ureueng chik geutanyoe, ureueng chik nyan geuboh nan tanyoe teuh ubeut beurokon geueu teungku, geupuliek manok-manok meudua boh. Nyan setiap nama itu jeuet keu doa geutanyoe neukalon seuréng tahôi-hôi setiap peurkataan doa. Hai, ureueng awai geuboh nan aneuk geueu teungku, troh beumeulhèe droe teungku soe taboh nan. Nyang meudeh meunyoe hana yum nan ka keuh lah, meunan lahé geuboh jih nan Chevrolet nan. Meunan lahé Sibeko nan geuboh. Meunan lahé Pepsodent nan kah. Hana nan ka lheueh kalon bak-bak teungku. Meuseu lahé aneuk cocok peureulèe beugöt nan, si Mutmainnah jih geuboh nan. Peue arti jiwa teunang. Nyoe kon tanyoe bak teungku tan tajak, paih lahé teungoh corona taboh sikor. Teungoh vaksin, sipak taboh nan. Lahé lam buleuen Agustus, si Agoh. Lahé lam buleuen Januari, si Jar, Jar, Jar. Jar final. Jadi, setiap nan nyan, nyan geutanyoe bèk sampai woh ureueng chik teuh. Kadang-kadang ureueng tabalek nan sakét. Maka geutanyoe kon uroe nyoe na lam gampông nan si Ibrahim, si Bram tahôi, brum itu ujeuen. Nyang ka jiubah geutanyoe nan gob, weueh ureueng chik gob. Maka uroe nyoe paleng bahya tatantang resiko, yaitu zaman jahiliyah. Nyoe ban-ban nyoe hai syedara meutuwah, cukôp paih lôn peugah teungoh Maulud Nabi, nyak seunang Nabi, beunteupeu nyoe dakwah malam nyoe peureulèe tapeugah bahwa Allah Subhanahu wa Taala telah menurunkan kepada yaitu umat-umatnya, yaitu Al-Quran sebagai petunjuk. Maka cukôp yo that lôn uroe nyoe, iteupeue Nabi Muhammad, yaitu geubak Islam berdakwah uroe nyoe awak jahiliyah ataupun uroe nyoe keuli jahiliyah, tapi Yahudi ataupun jahiliyah modern, idakwah cit, tapi beda lagèe lôn dakwah malam nyoe. Dakwah lôn lagèe nyoe, lagèe nyoe ateueh panggong. Tapi dakwah Yahudi nyoe nyang peurtama rot segi media. Nyang keudua rot segi yaitu televisi, nyang keulhèe rot segi pakaian. Nyoe ban-ban nyoe bak media ka troh gampông nyoe bèk bloe-bloe nyan. Ipeugah meunyoe ibu hamil. Neuturi ibu hamil? Nyang raya pruet nyan. Keuna, keuna. Nyang geujak meunoe bacut. Nan turi kah? Nyan kon monster nyan, mak geutanyoe nyan. Ipeugah bak media jinoe, meunyoe peureulèe aneuk beulincah, beugarang, beutumbuh optimal, iyue bloe jinoe handset nyan, iyue peuduek inoe bak pruet bak ibu hamil. Peue tujuan? Nyak meugeleng-geleng, keupala bayi meugeleng-geleng lam pruet. Na neubloe ka lam gampông nyoe lé 2 juta saboh, na troh keunoe ka? Nyan bèk nak bloe keudeh, ka jeuet lah tapeugah beuet. Beuet meuseu ka jeuet lah. Paih habéh beuet paki handset nyan. Meuteungeut teumai, meulewat lagu pungo lagèe nyoe paki. Ada setan, ada setan. Di aneuk lam pruet, hah, setan. Ada setan di hatimu, setan belang mata keranjang, tukang godain anak orang. Emang betul, tul, tul. Tulang ikan, kan, kan, kantong kosong, kosong, kosong. Ngakunya maso, so, ngakunya maso, so. Nyan eu kantong kosong ngaku maso. Hai hana péng peugah na péng. Meulahé jih donya singoh, jak bak cewek nyang Honda Vixion, até tacék ka Vixion sewa. Troh bak cewek peugah droe yaitu keukayaan saboh M, rupanya ka saboh manok. Peugah droe M, padahai ka ember. Troh bak cewek peugah droe polisi, até tacék ka polisi tidur. Ék paih teuh. Meunyoe mai teungeut, ilingkeue lagu Beuladé Laôt, ya adalah mai teungeut aju. Bere dul jigal si gusrahe. Bere dul jigal si gusrahe. Di aneuk lam pruet, hah, soe ka meuhé lom nyoe? Lari dul si gusrihe. Mangat lagu India tinggai bahe-he sagai ku. Hana patéh deungoe lom. Bere dul jigal si gusrahe. Kelari dul si gusrihe. Salo, salo, salo bali. Peki, peki, salo bali. Mete burkar kir gai. Kurap baho. Ho, ho, kurab ba ho, ho, ho. Lahé aneuk ka meukurab bak rueng. Maka hana peureulée bloe handset nyan. Leubeh-leubeh deungoe lagu Zidane, ya teuloh meunyoe ureuëng duek binéh laôt, keunan lagu ipeugah nyan, kuboh ié jeuet keu permadani, ya teuloh deungoe lé aneuk nyan. Oh, mungkinkah diri ini? Dapat merubah bui yang memutih menjadi permadani seperti pinta yang kau ucap dalam janji cinta. Rab beureutoh pruet roh. Ya peugah nyan buih lautan jeuet keu permadani. Ibeudôh aneuk tanyoe singoh, baik kuboh ié, oh masang teupat éh nyoe permadani. Meuié éh teuh bom kangok ié. Maka beuleuheun masalah cinta ipeugah nyoe adalah ipeugah saat nyoe janji cinta beuleuheun meucinta. Cinta itu ibarat kurab, makin digaruk makin sedap. Bék salah-salah meucinta uroe nyoe, ka lheueh galak keu peurumoh gob nyoe beuleuheun. Nyang beutôi-beutôi cinta nyang jeuet teuh. Nyoe cinta nyang jeuet neudeungoe, bék uroe nyoe geutanyoe ladôm galak teuh lé keu peurumoh gob. Ba lé peurumoh gob keudeh u kota. Nyan bak soe lakée teumalam bak Allah, "Ya Allah, ka roh kuba peurumoh Bang Marcel baroe kota." Nyan han geutueng lé Allah, nyan nak lakée meu'ah bak Allah, dosa manusia harus ngon manusia. Pat lakée meu'ah bak Bang Marcel. Bang Marcel na kuba peurumoh droeneuh beurosa keudeh. Ho, keudeh u Pasir Putih. Oh, bereh kah kana perubahan. Preh lé that kuak beuet ié. Nyan padahai neu, nyan keu ié gacok parang nyang putôh takue neu. Maka bék barang kaho peukaru-peukaru. Maka geutanyoe cinta nyang jeuet teuh, nyang itu cinta lagée cinta keu Allah. Beurisa. Keudua cinta keu Nabi. Lian baru cinta keupada ureuëng chik, lian cinta sesama Islam. Nyan lagée malam nyoe bereh nyoe. Nyan kira cinta keu Nabi. Ka jak peugah lé peureté kaplat nyan, jak peugah ka han jeuet peurayeuk uroe lahé Nabi. Na lam gampông nyoe peugah. Nyan peureté-peureté awak peugah nyan khauri mulod bid'ah, peureté-peureté awak Wahabi nyan nundang, nundang, nundang uroe mulod. Neueu hana peureté, nyan uboh iték po peurumoh. Ka jak peugah uroe nyoe bék nyan khauri mulod bid'ah, peue nyan peugah rayakan uroe lahé Nabi nyan bid'ah. Neutanyong bak jih, "Hai, i Sule na si peugah ulang tahun i Sule?" Hai meudum Nabi Muhammad geupeurayeuk uroe lahé droe geuh. Pulom geutanyoe nyoe umat Nabi. Toh bukti Nabi Muhammad neupeurayeuk uroe lahé Nabi neuh, Nabi Muhammad neupuasa bak uroe Senin. Geupeurayeuk uroe lahé geuh. Man Nabi nyang geupuasa uroe Hamé uroe geuangkat amalan. Bék hana mupat. Jeuet mak tarayakan uroe lahé Nabi. Maneuk geutanyoe nyoe jeuet rayakan uroe lahé. Cuman bék neujak cok tradisi Yahudi, neujak bloe lilén. Meuneupeugét teuh kueh, meuneuteuk teuh apui bak kueh, meuneukheun lagu lagée nyoe, "Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you." Nyan rayeuk jih singoh jeuet keu tuyul tukang copeng mak. Potong kuenya, potong kuenya. Keunan? Nyan ka meunurot geutanyoe. Kadang-kadang tiup lilinnya, tiup lilinnya, plueng laju, nyak rubah kajun teuk plueng laju. Soe po aneuk ilée nyan? Sang mak jameun batak sian. Mangka piôh mak batai treun bak aneuk. Nyan pruh-pruh lilén nyan kon nyan geutanyoe bék. Beuh? Tapi kiban cit rayakan ulang tahun. Tajak eu teungku dua droe, nyan jeuet. Tayue baca doa, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din." Nyan jeuet. Tabloe ayam penyet meulhèe boh, nyan jeuet. Nyoe tanyoe kon. Tiup lilinnya, pah na batok seuraya sampai kuku, batok ka lheueh apui gob. Ikheun lé ureueng ulang tahun, "Mak, mak, mak, jibatok ya." Mak, bu ji, bu batok jih peulon, mak. Oh, kah mak eh? Jak keunoe kajak batuk, lé aneuk lôn geucok kueh meugeugom bak muka si Maé pok. Icok si Maé, cruk bak aneuk gobnyan. Ha, keujeuet cruk-cruk lagèe jinoe nyang bak sikula ulang tahun nyan. Wah, bicruk boh manok ateueh ngon, icok teupông miroe, ka hai burông lé ruah. Nyan bèk boh kueh, maka geutanyoe jeuet ulang tahun Nabi peureulèe tarayakan. Karena soe Nabi nyan? Kon cilet-cilet. Pada malam lahé Nabi Muhammad, nyan keurajaan syaitan geupeuhanco lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka Iblih hana lé keurajaan. Maka pat Iblih, bak got, neuturi got, neuturi got. Got, neuturi got. Neutanda Iblih manoe, neutujah neutanda Iblih manoe. Iblih, gara-gara lahé Nabi Muhammad, keurajaan paleng hayeue jak meu ata Iblih, ka geupeuhanco lé Allah Subhanahu wa Taala. Pat Iblih jiéh jinoe? Lam got, got leubeueng. Neutujan manoe Iblih, neutujan. Até ka ibeudôh ringét, kana ringét, ringét, teungoh ringét nyan, nyang bak jalan. Nyang jih teungoh manoe lam got nyan. Maka hai mak, meunyoe na dukon lam gampông nyoe abu, bèk coba-coba neujak tiek ukèe ngon ôk i dalam got atau carak. Nyan, meunyoe peureulèe singoh, ipeukeunong mudah. Neutanda dukon, neuteungoh dukon, teuh neujak u rumoh nak meurajah meunoe até ikheun na, até ka pakèk he-he nyang keu nyan jih. Meunyoe ikheun phon, "Bismillahirrahmanirrahim." Até baca ayat, nyan nyoe ureueng biasa, tapi meunyoe ka meurajah meunoe, até ka na he dukon. He, sigirik-girik, nawong-lawong, krimeueng, puta-puta, he, até ka na he jih nyan.